Khuv xim tshaj plaws qhov tsis tau de, thab kuv lub neej thiaj li plam koj. Hoob nkauj los hoob tsis zoo li ces mus so hoob nab xwb ntshe yuav qhav tshaj, kom lawv thiaj qhuas tias kuv nquag nquag no. Tus nyab xib me neem no tau dam tau deev los tsis tau yuav, nco kom ua luam no nco nkaus xwb, kom puas paub hais tias kuv nco nco kom es kom muab kuv tso lawm yav tom qab los kuv twb nco nco kom tsis txawm tag. Yeej vim yog wb txom nyem kev sib hlub sib tshua tsis tau muab kom tsuab ntsuag. Hais kwv txhiaj los zoo nkaus li tsis muaj ceem li, ntshe yuav tau mus nrhiav kuv tus hluas nkauj tso los. Tej xyoob tej ntoo no mas loj li loj, ntxim muaj dab muaj poj ntxoog dhau lawm, tsis tau luag pob. Ub, cas li. Kuv nyob kuv muaj neeg tuaj thab plaub ntawm no, yuav khiav tsis ntxim kuv sab tes no ntag lauj. Ntsej muag, koj yog leej twg no? Koj tseem tuaj cuag kuv thaj chaw no ua tus dab tsi no? Koj xav tuag los pob? Koj tsis paub tias thaj chaw ntawm no kuv yog tus kav thiab kuv yog tus loj tshaj plaws na, ua cas koj tseem tuaj cuag kuv thaj chaw no? Koj yog leej twg thiab koj nyob rau qhov twg tuaj ua cas koj los ua rau kuv ntshai tag li no? Koj neeg ntawm koj ko koj yog neeg los yog dab? Koj xav tuag pob? Ha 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 ha, niag ntsej muag kav yaus, cas koj hais lus tau tsw ko taw luaj li. Koj tsis paub tias thaj chaw ntawm no kuv yog tus loj tshaj plaws na, ua cas koj hais lus saib tsis taus kuv li no? Koj tsis koj xav mas kuv nchos kom koj quav los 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 pob. Yog, leej twg nyob ze ntawm no pab kuv thiab kuv niam kuv yawg pab, nej tsis pab ces zaum no ces ntshe kuv tuag tiag tiag li. Zaum tom no leej twg yuav muab kuv caum heev luaj li no pab thiab. Leej twg nyob ze thaj chaw no pab kuv, nej tsis pab ces kuv tsis pom li os. Koj txawm koj mus ua twg lawm? Cas koj tseem tso kuv cia koj tsis tuaj ntsib kuv li, kuv nco kuv tuaj caum koj, kuv yuav mag lawv ntaus li tiag li os pab. Ua cas yuav leej twg xuas roob taus los yog leej twg tua mov npoos rau kuv cas yuav sab kuv luaj li no? Ua cas nws kuv yuav ya ntau luaj li, yog vim li cas no? Tsis yog kuv tuaj poob qhov npoo. Ub, cas niag ntsej muag cas koj tseem los ntawm ko thiab, koj tsis paub tias kuv na, kuv ntshai koj npaum li cas na, cas koj tseem los ntawm ko thiab, ces koj yuav muab kuv caum tuaj kom kuv tuag tiag tiag los? Ntsej muag, cas koj tseem caum qab lus ntawm no thiab, ua cas koj yuav liam luaj li? Koj tsis paub hais tias kuv ntshai koj los ntshai na, kuv tsis xav nrauj koj, cas koj tseem caum kuv thiab. Tawm dhau lawm ua kuv rab ntaj, kuv rab ntaj huab txhib ua qaib dub thiab txiab neeb ua, ua rab nyob tom hav zoov na, tawm ua suab, koj muaj txuj ci npaum cas ua no? Ha ha ha. Koj txhob khav khav tias koj tus neeg ntawm koj ko na, koj muaj rab niag ntaj xwb koj yuav khav, koj yuav nrog kuv sib muab kuv caum tua rau kuv tsis tau chaw nkaum koj, kuv khiav qab zeb poob qab ca tag li na. Koj xav mag los pom, hnub no kuv yuav nrog koj sib nrau zog soj. Ha ha ha, xyuas kiag thiab, ua kom koj quav pais kiag soj tsov tom no na. Pib los tag, xyuas ya, ya caum tuaj kiag, koj niag ntsej muag ntawm koj ko, hnub no kuv tsis tseg koj txoj sia li lawm, ua kom koj quav tshau lug quav laus xyaw quav mos na ho. Cas npau taws luaj li. Yog, yog, tsov tom no cas tuaj txias thiab yom, yog kuv sim muab nws xyuas soj, cas muab plhu luaj ya. Kuv yuav ntaus luaj li, tam sim no kuv nyob rau qab teb los qaum teb lawm. Cas tsis muaj duab ntxoo ya. Tsov tom kab yaus, ua cas koj yuav coj os? Yog, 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 yog. Sab dhau lawm lauj, nyob koj li lauj, me nyuam kab yaus, cas koj yuav heev luaj li, koj xav